Сәлам, бұл менің бірінші подкастым. Қонақ менен шуға бәлки меңе нисектер кемәлдә тулкынлану һидә минде. Һәм бүген миндә кунакта Айһылыу, сәлам. Сәлам. Айһылыу турында кыска гына һөйләп үтер кирәктер, чөнки уның тәҗрибәһе һәм тормыш юлы бик кызыклы, бик бай минең өчен. 12 елдан ашу Берләшкән Милләттәр Оешмаһында тәҗрибә, яңлышмаһам, белдеңсә ООН һәм унан тыш тагыла дөнья башкортлары белән төрле проектларда катнашканы булган инде. Һәм айрымса нимәһе менән миңа мөһим, ул үзе Сибайдан, минең якташ инде, мин үзем Сибайда укыдым һәм Сибайдан чыгып, ошондай теге үрдәргә җитешкән, бүген көндә Женевада, Швейцарияда яшәп ятаһың. Һәм минең уйлавымча күптер башкортларга, күп яшьләргә ниндидер кимәлдә шундай карап, хокланып, горурланып һәм ниндидер кимәлдә бәлки кемгә эталон булып торгандыр. Шуга әйдәгез башлап китәйек. Баштагы һорауларым штаб менә шул тамырдарга булыр. Һин бала сакта ошоны турында хыяллана идеңме? Дөресен әйткәндә, хыялланганым булманы. Мин үзем Өфөлә туып, Сибайда үскән кызмын. Сибайда 4 яшьтән алып 22 яшькә тиклем шул Сибайда яшәдем. Мәктәпкә лә Сибайда бардым, институтта ла Сибайда укыным. Һәм ул вакытта минең әлбиттә Рәсәйнең кайһылыр yerенә яки дөньяның кайһы бер yerенә барып яшәргә уй булманы. Безнең гаиләлә мин 3нче баламын һәм теге иң яшь балалар, улар гел генә ата-әсәнең эргәһендә, өйдә генә теге яшәгән балалар бит инде. Әмма ләкин ата-әсәләрем миңа теге тауык канатын күп ашаткандарdır дип уйлыйм. Шуңа мин осып сыгып киткәнмен дә барганмын. Сезнең гаиләгез дә бик шундай бай, мин унда кунакта булганым бар 2019 елда. Айрым музей бар, атайыгыз, әсәегез дөнья илләрен күп гизәләр һәм ниндидер шул нисек улар сезгә тәрбия бирде шул тарафта, нисек тәрбияләнде дип әйтергә була инде. Дөресен әйткәндә, ниндидер махсус тәрбия булманы, әмма ләкин минең атаем да, әсәем дә улар безнең башкорт телен, башкорт сәнгатен бик яратып яшәгән кешеләр. Ул сәнгать белән яшәгән кешеләр. Үзләренең теге үзәк профессиясына кушып, улар матур итеп йырлай, матур итеп бейей, курайда уйнай, баянда уйнай. Шул тиклем теге безнең үзебезнең гаиләбездә бәләкәс кенә Башкортстан һымак төзелгән нине теге шул тиклем матур нидәрдә үстек. Шул Башкортстан, мини Башкортстанда үстек дигән шартларда. Һәм шуга күрә теге ниндидер махсус ни булманы. Ата-әсәләр үзләренең Башкортстанга мөхәббәтен күрһәтеп үстерделәр безне. Һәм әлбиттә күп кенә без күп эшләнек. Безнең теге Сибай яктарында, авылларда барыбер шулай бит инде. Теге баксала эшләп үстек, тугандар менән аралашып үстек, дуслар менән. Һәм кайда гына барһак та башкортча һөйләшеп, кайда гына барһак та бейүләр бейеп, концертлар оештырып, безнең үзебезнең гаиләбезнең теге ансамбле була торгайны. Гөлназира апайым минең галәмәт матур бейей, Урал агаем курайда уйнай, әсәем домбырала уйлай торгайны. Атайым курайда уйнай бит инде. Шуга теге без бер кайда барһак, теге ансамбль һәм акбарабыз да куябыз. Шул ук рәвештә монда әйтергә кирәк, менә сәнгать белән кызыксынагыз һәм ниндидер һөнәри яктан, фәнни яктан да кызыксынуларыгыз һәм казанышларыгыз бар. Мәсәлән, Сәфәргали агайды әйтсәк, уның да биология фәннәре докторы. Мин хәтта 15нче елда 10-11 класста СИБГУга уның лекцияләренә шулай йөри торгайным һәм шул вакытта ук теге кызыксынып тыңлай торгайным, теге исәгым китә торгайны. Ә менә һин Европала күптән яшәйсең, 10 елдан артык килеп сыга инде. Менә ватандан алыста яшәгәндә менә айрысы нимә җитмәй, әллә барыгы итешәме? Әле төрле кеше төрлесе әйтә. Менә мин нык хагынам, миңа буныһы җитмәй, миңа буныһы җитмәй дип әйтәләр. Әмма ләкин мин икенче ергә барһам, үземнең туган ягымны үзем белән бергә йөртәм. Кайда барһам да минең башкорт костюмы үзем менән, теге башкорт картиналары минең өйдә тора, шәҗәрә минең түрдә тора. Шуга күрә мин кайда йөрһәм дә үземнең тамырдарымды үзем белән бергә йөртәм. Һәм шуга күрә лә теге нык ниндәйдер
баҫалҡы уйҙар менән моңһоп ултырған ваҡыттар ул тиклем булманы. Минән көн һайын һин ҡайҙан килдең тип кеше һорай. Көн һайын мин Башҡортостан тураһында һөйләйем. Теге теләһәм дә, теләмәһәм дә кеше барыбер минең икенсе төрлө икәнемде күрәләр. Минең ниндәйҙер шул төплө тамырҙарымды, ниндәйҙер төплө уйҙарымды улар күреп торалар. Шуға күрә ҡыҙыҡһаналар һәм минең шундай һөйләүемдәргә ҡарап Башҡортостанға килгән туристар да бик күп. Бына ул бик ҡыҙыҡ күҙәтеү. Минең уйлауымса, шундай бәлки стереотип та бар. Хатта әгәр дә һин сит тарафҡа сығып китһәң, һин үҙ-үҙеңде юғалтаһың тигән йыш ишеткәнем бар. Миңә лә әйткәндәре бар. Барыбер һин үҙ-үҙең булып ҡалмайһың, икенсе милләткә ҡушылып китәһең. Әммә бәлки беҙҙең милләттең шундай үҙеннән бер хас күренеше лә, ҡайҙа ғына йөрөмәһә лә нисектер уй-хистәре менән, фекере менән Башҡортостанда, тамырҙарында һәм мына хатта беҙ һинең менән ҡайҙалыр сит тарафта башҡортса һөйләшеп ултырабыҙ. Минең уйлауымса, бындай ниндәйҙер бәлки феномен ла бардыр. Унан тыш, мына һин шулай уҡ сит тарафта йәшәгән башҡорттар менән күп аралашып йәшәгәнең, төрлө проекттарҙа ҡатнаштың. Бөгөнгө көндә нисек уйлайһың? Уларҙың шул донъя башҡорттарының хәлдәре нисек, нимәләр менән шөғөлләнәләр, нимә менән мәшғүл икән? Мин яңы ғына ситергә сығып киткәс, әлбиттә, шул үҙебеҙҙең башҡорттарҙы йыйырға, нисек кенә улар менән ҡатнашып йәшәргә, нисек һабантуйҙар үткәрергә тип, шундай уйҙар күп булды. Һәм проекттар ҙа тормошҡа ашты. Беҙ Женевала ғына 6 йыл һайын һабантуй үткәреп барҙык. Европаның иң ҙур һабантуйҙарының береһе булды ул. Ҡайһы берҙә 300-500 кеше йыйҙык. Мин хәҙер бына теге европейский сабантуй тигән ҙур брендтарҙы ҡарамайым, алмайым, әммә ләкин менә кешеләр үҙҙәре ойошторған, ассоциациялар үҙҙәре ойошторған байрамдарҙы ғына ҡарайым. Беҙгә автобус менән нейҙән, Италиянан килделәр кешеләр, күп итеп тороп, Германиянан, Башҡортостандан да ҡунаҡтар килеп беҙгә сығыш яһанылар. Концерттар сәғәт иртәнге 9-дан киске 6-ға тиклем, шул тиклем әүҙем, бөтөн булған милләттәр ҡатнаштылар. Беҙҙең Женевала булған ассоциацияларҙа гел генә килеп, беҙҙең менән шул байрамды байрам иттеләр. Хәҙерге көндә шул бөтөн булған башҡорт, татарҙар менән беҙ бик әүҙем ҡатнашабыҙ, әммә ләкин ковид күп кенә проекттарҙы тормошҡа аштырмай ҡалдырҙы һәм һабантуй үкенескә ҡаршы шул проекттарҙың береһе. Беҙҙең менә шул ковидтан алып һабантуй ойошторғаныбыҙ юҡ. Һабантуй тип түгел инде, ҙур һабантуй, бөтөн кешеләр өсөн һабантуй түгел, үҙебеҙ өсөн генә йыйылышып бәләкәс кенә байрам үткәрәбеҙ беҙ, әлбиттә. Теге менә мин ҡайтҡансы Женеваға, икенсе көнөнә башҡорттар бергәләшеп, йыйылышып ресторанға баралар һәм теге шундай бәләкәс кенә йыйындар беҙ үткәрәбеҙ, төрлө илдәрҙә үткәрәбеҙ. Ҡайҙа ғына барһаҡ та башҡорттарҙы табып, йыйылышабыҙ. Шуға күрә теге бәләкәс кенә инициативалар бар. Менә минең үҙемдең нейемдә, үҙем ҡатнашҡан ерҙәрҙә. Әммә ләкин ниндәйҙер ҙур инициатива хәҙер йыйыуы, бәлки беҙ әҙерәк кенә ҡартайып барабыҙҙыр. Бәлки заманалары шундай үҙгәреп киткән. Заманалар шулайҙыр, онлайнға күп китәбеҙ бит. Әйе. Һәм әммә ләкин менә мин нимә тип әйтәм килә, менә феноменға ҡарағанда башҡорттар, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары, улар ниндәйҙер икенсе милләткә кейәүгә сыҡһалар да, шул икенсе милләт кеше ул шул тиклем ылығып китә. Башҡорт йырҙарына, башҡорт нейенә, теге тарихына, ул шул тиклем ҡыҙыҡһынып китә. Һәм ул үҙенең милләттәштәренә лә башҡорттар тураһында һөйләй башлай. Менә мин үҙемдең иремде генә нигә бирһәм, ҡуйһам, менә 2 аҙна элек беҙ ҙур нейҙә ҡатнаштык, бер конференцияла ҡатнаштык. Ул конференция 3 көн буйына барды. Беренсе көнө беҙ шым ғына ултырҙык, икенсе көнөнә теге ҡатнаштык бит инде һәм кискеһен ниндәйҙер таланттар кисен үткәрҙеләр. Һәм ул таланттар кисенә мин дә яҙылмаған инем, ирем дә яҙылмаған ине. Әммә ләкин иремнең шул тиклем хистәре тулып китеп, ул иң аҙаҡҡы минутында яҙылып, барып Фәрит Бикбулатовтың йырын йырлап, өзләп,
матур итеп башкортлар тураһында һөйләп, шул һикән кешене аптыратып, шул тиклем теге хокландырып сыкты һәм үзе лә тулыланды. Шуга башкорт мына сәнгате ул башкортларны гына тултырмай, теге күңелен тултырмай, ул башка ил кешеләрен дә, милләттәшләрне дә шул тиклем тулыландырып байыта. Ул үзе милләте буенча Француз, швейцар, әйе. Бер-берегезне камиллаштырып яшәйсегез инде. Аллага шөкер. Бына Берләшкән Милләттәр оешмаһына кайта килеп, минең уйлавымча, ниндидер яшьләрнең, хәтта касандыр минең дә шундай хыял бар инде. Янәһеле Берләшкән Милләттәр оешмаһының трибунаһында сыгыш яһау, ул ниндидер теге бәлки романтизацияле бардыр ниндидер кимәлдә, чөнки шунда югары йөрдәрдә һин үзең ана нисек карайсың? Бу романтизациямы, әллә ысыннан да шундай хыялларга ирешер кирәкме? Гомумән нисек Берләшкән Милләттәр оешмаһына инеп киттең? Һинең юлың нисек булды? Ой, монда шул тиклем күп һораудар, шул тиклем күп мин теге әйткем килә уның турала. Чөнки мин Берләшкән Милләттәр оешмаһының трибунаһында сыгыш иткәнем бар. 2500 кеше алдында сыгыш иттем һәм сыгыш яһаным. Һәм әлбиттә анда мин теге төрле һөнәрчеләр тураһында, кайһы бер үсешкән илдәрнең һөнәрчеләре тураһында, улар менән нисек эшләйбез икәнен шуны һөйләнем. Үзебезнең тәҗрибәбезне һөйләнем. Һәм теге ләкин ул сыгышка ла, Берләшкән Милләттәр оешмаһына ла мин бер дә ул тиклем теге ныгышып, ниндидер максаттар куеп барманым. Мин һәр көн бер адым эшләнем. Бер адым ниндидер кайһылыр якка менә бер адым эшләнем. Һәм шул адымдар мине шул матур бер тарихка нитеп китте, алып килде. Берләшкән Милләттәр оешмаһына мин иң беренче стажер булып килдем. Мин онда шул укусы булып йөренем инде һәм ярты ел буена шул стажер булып эшләп, ул вакытта минең оешмамда акча түләмәй торгандар инде. Хәзерге көндә акча түләйдәр, ул оешмала стажерларга ла түләйдәр. Ләкин мин укыган вакытта, мин эшләгән вакытта, мин укып йөри торгайным һәм бер үк вакытта шул стажер булып йөренем. Һәм шул вакытта мин күп кенә процессларны өйрәнеп, ул вакытта минең инглиз телем ул тиклем һәйбәт түгел иде. Шуңа күрә мин хандарда теге фокус яһаным. Теге баланстарды, хандарды минең әсәем математик, шуңа күрә теге хандар менән мин еңел генә аралашам. Шуңа күрә мин теге үземнең көчле яктарыма басым яһаным да һәм 6 ай эчендә теге үземне специалист итеп күрһәттем. 6 айдан соң мине эшкә сакырып, баһалап мине һәйбәт итеп торып, шуннан соң инде 13 ел буена мин 12 ел буена бер организациядә эшләнем, шуннан соң икенче организациягә күчтем. Хәзер инде мин теге Берләшкән Милләттәр оешмаһын истән белгәс, кешеләргә нисек ул организацияларга эшкә барырга икәнен, нисек резюмеңне, нисек теге мотивацион хаттарын язырга икәнен шуны өйрәтәм. Кешеләргә нисек ул һәрбер этапты үтергә, конкурсный этаптар бар бит инде онда. Шул этаптарны нисек үтергә, нисек үзеңне тотырга, нисек үзеңне баһалап, матур итеп кешеләргә һөйләргә икәнен өйрәтәм. Бу бүгенге көндәге эшмәкәрлегең төп һөнәрең килеп сыга инде. Бына шул Берләшкән Милләттәр оешмаһында нинди бәлки эске кухня бардыр дип әйтәйек, мына кешеләр белеп үтмәгән. Күп. Нимә ишетәгез килә? Улар бит төрле илдәрдә, төрле оешмалар, төрле юнәлештәр. Менә мәсәлән, этик мода буенча эшләнең тәүсиратта. Гомумән нимә ул этик мода? Әгәр асыклап китһәк. Этик мода, мин менә этик модаһында 2011 елдан алып 2022 елга тиклем эшләнем. Бүтәһе 12 үсеп барган экономикалы илдәрдә эшләнем. Ул теге Көньяк, Көнбайыш, Африкала, Гаитила, Урта Азияла, мин Үзбәкстанда, Таҗикистанда күп эшләнем. Һәм теге этик мода бер яктан кеше капыл гына этническая модалар дип уйлай. Теге капыл гына ниндейдер теге этник нидер күз алдына килә бит инде. Менә кайһы бердәр этик мода ул безнең кешегә бер ниндейдер кире нидер эффектлары булмаһын өчен, безнең экологиягә тәэсир итмәһен, насар тәэсир итмәһен өчен шундай без нидер төҙһәк,
ошо цепочканы төҙһәк, шул ул этик мода була. Ул этик мода ул безнең берниндәй насар тәэсирләре булмаһын. Менә без берниндәй кейемде алып, уны икенче төскә буяйбыз икән, ул буяулары кайда бара? Һыуга төшәме? Нигә барамы? Онда фильтрдар торамы? Кешеләргә һәйбәт түләйҙәрме онда эшләгән кешеләргә? Берниндәй дә теге эксплуатация һәм нәмә юкмы? Шуларҙы беҙ һәр бер этапта ҡарап, кешеләргә нисек булырға тейеш икәнен һөйләп, сөнки ҡайһы бер кешеләр, теге ауылда ултырған кешеләр, эшләп ултырған кешеләр, улар белмәүе лә мөмкин. Уларҙың белмәмештән эксплуатацияға бирелеп китеүе мөмкин. Улар ҡалған башҡа берниндәй ҙә мөмкинселек юҡ икән тип уйлауы мөмкин. Әммә ләкин мөмкинселектәр бар, һәм беҙ шул мөмкинселектәрҙе күрәтеп, уларға нисек эшләп була икәнен өйрәттек. Был иҡтисадҡа ла яҡшы теге тәьҫир итә инде, сөнки урында аҡса эшләйҙәр үҙҙәренең продукцияһы менән, иҡтисад циклы яҡшы килеп сыға инде, үҙҙәре һатып ала, бер-береһенә ярҙам итеп, һәм ғөмүмән теге һөнәрселек, йүнселлек. Бына Башҡортостанға ҡарата, йәки ғөмүмән Рәсәй халыҡтарына ҡарата ниндәйҙер шундай инициативалар халыҡ-ара ойошмаларҙан бармы икән, мәҫәлән, ишеткәнең? Был дөрөҫөн әйткәндә, 2012-13 йылда мин бер ҙур матур проект төҙөп Башҡортостанға килдем. Башҡортостанға килдем дә, унда беҙҙең бик һәйбәт, бик матур кәзә йөнө бар. Ул альпакаға конкуренция эшләй аласаҡ. Әгәр ҙә ул һәйбәт эшләнгән икән. Беҙҙең мына теге Йылайыр районында, Йыйәнсура районында, шул Йыйәнсура районында мин ауылдар буйлап йөрөп, ниҙәр менән, апайҙар менән һөйләшеп, улар менән бергә теге шәлдәрҙе нисек эшләйҙәр, нисек туҡыма нитәләр, эшләйҙәр икәнен, шуны вис ҡарап, мин проект төҙҙөм. Һәм ҡайһы бер шәлдәрен алып, мин теге ҙур дизайнерҙарға алып барып күрһәттем. Улар уны тотоп, ҡарап, нитеп, шул тиклем һоҡландылар. Һәм әммә ләкин ул ваҡытта ниндәйҙер теге Башҡортостанға фондтар, финансылар, донорҙар теге йәлеп итеү мөмкинселеге булманы. Әммә ләкин мин шулайтып теге әҙ-мәҙ генә ниттем бит инде, эшләнем, һәм мына Үзбәкстанға килгәс, теге Тажикстанға килгәс, ысынлап та теге үҙемдең өйөмдә ниндәйҙер теге Үҙәк Азияла ниндәйҙер проект эшләүгә мин йөрәгем менән инде инеп китеп, һалынып эшләнем инде. Һәм мына кисә генә мин үҙемдең Азиз дигән коллегамды күрҙем. Азиз Муртазаев, ул бик бөтә донъя һөнәрселәренең ағзаһы, ул председателе, һәм уны Башҡортостанға шул эше буйынса саҡыралар хәҙер. Ул Башҡортостанға, Өфөгә инде 1-2 тапҡыр барғаны бар, һәм унда ҙур бер конференция эшләргә йөрөйҙәр. Һәм мына мин үҙем туп-тура ул проектты Башҡортостанда эшләмәһәм дә, мин Үзбәкстанға килеп, Азиз менән эшләп, ул Азиз менән ул шул этик мода, ниндәйҙер эшмәкәрлектәр менән эшләп, нитеп, өйрәнеп, улың менән шул һөйләшеп, Башҡортостанда тураһында һөйләп, нитеп, шуға күрә ул шул тиклем йөрәге асылып китте Башҡортостанға уны саҡырғастар. Һәм мына кисә беҙ менән һөйләшкәйнек, ул әйтә, мына һеҙҙең аша үҙегеҙ туп-тура Башҡортостанда проект эшләмәһәгеҙ ҙә, мына минең аша проекттар буласаҡ, һеҙҙең дә унда өлөшөгөҙ бар. Бик хәтәр. Ғөмүмән потенциал бар, күп, уны барыһы ла күрә инде, тормошҡа ашырыр гына кәрәк. Дауам итеп, бөгөнгө көндә донъяла төрлө хәл ваҡиғалар күп бара. Ниндәйҙер сәйәси яҡтан, төрлө көрсөктәр, ҡайҙалыр миграциялар, ҡайҙалыр климат, һәр береһенең ниндәйҙер бер проблемаһы бар. Бына ошо саҡтарҙа шәхсән һин үҙең ҡайҙа фокус бүләһең, нимә менән шөғөлләнәһең, тип әйтәйек. Нисек кемдер ошо шарттарҙа нисектер бәлки шул мәғлүмәткә ҡарап, яңылыҡтарҙы уҡып, ғөмүмән икенсе тарафҡа китеп, үҙенең ресурстары менән ресурс ҡалыуы мөмкин тип әйтергә була. Бына һин нисек үҙеңде ошо шарттарҙа тояһың шәхсән? Бик һәйбәт һорау. Ысын бик һәйбәт һорау. Был шарттарҙа теге
шул яңалыктарды укып, нитеп, шул яңалыктар белән бергәләшеп, шул нидә тулкындарда тулкынып йөрүе бик еңел. Шул вакытта үзеңнең бөтен көсеңдө, бөтен неңде үзеңә эсеңә алырга кирәк. Ул бит менә мин ошо шарттарда мин күбрәк теге тын алу менән шөгыльләнәм. Ниндәйдер ул теге ниндәйдер заманлы һүз медитация. Дөресен әйткәндә, ул медитация түгел, ул ултырып кына үзеңнең тәнеңә, үзеңнең эске хәлеңә, йөрәгеңә ниндәйдер җибәрергә, ниндәйдер теге әзрәк кенә внимание, игътибар. ниндәйдер әз генә үзеңнең эсеңә, йөрәгеңә игътибар җибәрергә була. Һәм менә бүгенге көндә мин шуның менән күбәһенсә шөгыльләнәм. Менә мин карьер консультацияларын үткәрәм, кешеләр менән карьералары турында һөйләшәм. Һәм бер үк вакытта мин уларга шул әз генә 5% игътибарды үзегезнең һез нимә эшләргә уйлайһыгыз, һезгә нимә эшләргә теге йөрәгегез нимәгә ята икәнен, шуның турында без һөйләшәбез. Без алар менән әз генә теге тын алу нәйләрен эшләйбез, күнәкмәләрен эшләйбез һәм шул тын алу аша кешеләр үзләренең теге интуицияһен, үзләренең эске тавыштарын ишетә башлайлар. Бына бул катын-кызларга ла, ир-егетләргә ла хасмы? Нисек уйлайсың? Ир-егетләрдә. Һин тын алаһыңмы? Мин медитация менән тын алу практиканы ишеткәнем бар, яшь. Шөгыльләнгәнем юк, ондай. Ну һин бит көн һайын тын алаһың. Тын алаһың. Шулай булгас, һин дә тын алаһың. Ул дөресен әйткәндә, тын алу ул тиклем кыен түгел. Менә медитациялар кайһы бер кеше уйламаска, булай әйтмәскә, тегеләй әйтмәскә дип әйтәләр бит инде. Уны бик кыен. Бүгенге көндә без бер көнесендә 15нче баватта кеше бер гомер эсендә алган информацияны без бүген бер көнесендә алабыз. Безнең миебез уга өйрәнмәгән, ул уның өчен эшләнмәгән. Эволюция бит яй бара, ә безнең информацион ошо дөньябыз галәмәт шәп, мәгълүматлар килеп торалар. Һәм теге 15нче баватта шым гына, рәхәт кенә, яйлап кына яшәгән кеше, ул үзенең һаулыгы ла һәйбәтрәк булган бит инде. Ә һез белһәгез, безнең эмоциялар, курку, шул курку буенча килеп сыга. Ул безнең алдыбызда бер эт өреп торһа, без бер куркабыз, без берендә уйлаһак та шул бер куркабыз. Шул ук реакциялар китәләр, кортизол китә. Һәм без шул тын алу аша үзебезнең системабызны әз генә яйлатабыз. Һәм шулай итеп без үзебезнең һаулык турында уйлайбыз. Бу тормыш, мәгълүматлар, бөтен нәмә ул китә, ул бөтә ул. Без үзебезнең һаулыгыбыз калмаһа, һуңыннан нисек һәйбәт итеп яшәргә, хәзер һәйбәт яшәргә, уның ниндәй бар икән? Мәгънәһе лә юк. Амына димәк, үз максаттарыңа күбрәк игътибар бүлергә кирәктер. Амына шул эске әйтәйек, кайгыларды яки мына стерженьде хаклап алып калу өчен унан тыш бәлки тагыла нимә менән шөгыльләнергә була дип уйлыйм. Иң зур инвестиция ул үзеңнең белемеңә инвестиция, ул үзеңнең һаулыгыңа инвестиция. Менә бүгенге көндә, мәсәлән, ошо шарттарда нисектер эгрегор дип әйтәйек, һине һәр вакыт тартып торалар. Ошолардан азат булып калу өчен. Улардан азат булып була микән? Бәлки, менә минең уйлавымча, теге күп мисалдар, менә әйтәйек, хатта сит тарафка киткән шулай башкортлар, башкорт кайда гына йөрмәһә лә, аны барыбер нисектер теге туган ягына тарта, карай, һәр сак нимәләр уйлай уның турында. Әмма шул исәптә уга беркем дә теге дөнья кимәлендә үсешергә бер нәмә лә камасауламый. Мәсәлән, алай шулай данлыклы Зәки Вәлдин алырга була. Сит тарафка китте, әйдә үзен дөнья кимәлендә күрһәтте, әллә кайдарда гына төрле тәҗрибәгә бай булды һәм нисектер бәлки яшь сагында ул юлбашчы булга, һуңыннан фән ягына китеп, белгес буларак барыбер бүгенге көндә уны сит тарафта укыйлар, беләләр һәм ул нисектер минең уйлавымча шул эгрегордан бәлки аерылган. Теге шуга кайһы бердә без теге эгрегордан аерылабыз дип ниндәйдер реакцияга китәбез. Һәм ул реакция теге әзрәк кенә
теге мин менә ошылай итәм, былай итәм, чөнки менә был ошылай итеп, менә минең эгрегор мине шул якка тарта, ә мин был якка барам. Ул һаман да һин ул эгрегор менән бәйләнештәһең. Әгәр дә һин теге менә күзегезне йомып кына менә берниндәй үзегезнең гомерегездә ниндәйдер бер ситуация бар икән. Ә мин менә ниндәйдер Бразилияла тауһам. Ниндәй менә нисек мин ниндәй яуаплылык алыр инем? Ниндәй менә ошо ике нидән юлдан нимәһен хайлар инем? Ә мин менә ярай Бразилия булды ти. Менә хәзер мин Европала туган булһам, ошо ике юлдан кайһыны хайлар инем? Шулай итеп без әз генә теге үзебезне икенче дөньяның, икенче ердең урынына, икенче кешенең урынына алып барып бастырһак, ә мин менә ошондай юлды хайлар инем, әгәр дә мин икенче ердә туган булһам, әгәр дә мин икенче милләт кеше булһам, әгәр дә мин джунглила ултырһам, әгәр дә мин теге берниндәй нигә барһам, диңгез буенда ултырһам, шулай итеп без әз генә үзебезнең ысынлап та үзебез нимә теләйбез икәнен белә башлайбыз. Аңлай башлайбыз. Әмма ләкин эгрегордан 100%-ка китеп булмайдыр ул. Без яки без уның белән бергәләшеп ошлай итеп үреләбез, яки без уга реакцияга басып, ул менә эгрегор булһа, мин ошлай итәр идем, ә мин улай итмәйм дип. Һин һаман да бәйләнештәһең. Ә һинең ул шул нигә, шул теге противостояние хугышка ибет энергия китә. Шул тиклем күп энергия китә. Шуңа күрә бына бында ла теге ни буйлап бармаска, бында ла хугышып тормаска, үзеңне тыңлап, үзеңнең нимә теләгәнеңне белергә тиешең. Ягъни каршылык күрһәтмәскә, киресенчә үзеңнең максатларыңа камиллаштырырга, нисектер үсешергә. Бына тагы ошондай төшенсә дип әйтәйекме бар. Бүгенге көндә гомумән азат булыр өчен, теге азат булып калыр өчен бай булыр кирәк. Һин моның белән килешәңме? Менә әйдә эксперимент яһаек. Менә һин бай икәнһең. Һинең иң беренче уйларың ниндәй була? Минең уйлавымча, теге теләгән ергә бара алам, сәяхәт итә алаһың, теләгән ердә укый алаһың, ниндәйдер проектларда тормышка ашыра алаһың. Әйе. Ә ниндәй һинең ниндәй куркуларың барлыкка килә? Ниндәй катыршыклыктар бар истә? Бәлки нимәнелер югалтырга алыр инде, чөнки икенче яктан хәвефлелек бәлки тоелыр, чөнки әгәр дә бай кеше ул бит барыбер ниндәйдер кимәлдә шул тәэсир итә торган кеше, уның теге фикерләре тыңлайлар, кемгәлер икенче якка, радикаль якка китмәскә, шул нисектер теге хаклап алып калырга үзеңне, шулайдыр бәлки. Бәлки шулайдыр. Һәм менә күрәһеңме, ул һәрбер нигә этапка һин барһаң, һинең ниндәйдер мөмкинчелекләр асыла һәм ниндәйдер хәвефләр булып сыга. Һәм менә шул вакытта, менә безнең әле менә без нык бай түгел без икән ти, без үзебезнең этапта гына шул ике якты карайбыз. Һәм менә хәвефлекләргә караганда, үзебезнең куркуыбызга күзенә карап, ә был куркулар мине нимәнән алып кала? Мин нимә эшләмәйем? Шул куркулардан куркып, шул хәвефдән хәвефләнеп, мин нимәне үземнең күз алдымдан теге ебәрәм? Нимә эшләмәй калам? Ниндәй мөмкинчелекләрне эшләмәй, теге нитмәйсә, алмайса ятып калам? Чөнки ниндәй генә менә без нык бай булһак та, проектлар эшләһәк тә, дөресен әйткәндә, кайһы бер проектларда эшләүгә ул тиклем күп акчала кирәкмәй. Шулай. Ул һинең энергияң, энтузиазм, ул һинең теге уйларың менән, эшләрең менән эшләүе шул тиклем теге ул барыбер һиңә ниндәйдер нимәлер кайтарасак. Ниндәйдер теге энергия һез күп бирһәгез, һезнең яратып эшләгән эшләрегез ул барыбер һезгә энергия бирәсәк. Яңадан көс алаһың үзеңә. Көс алаһың, әйе, шул көс алаһың да, һәм шул көс менән тагын бер проектка бараһың, тагын бер проектка бараһың. Шуңа күрә теге ул акча кирәкме, проектлар кирәкме, ниндәйдер икенче теге үрзәр кирәкме? Бай дигән мәгънәне шулай ук төрле асыкларга мөмкин. Шул материал яктан да, рухи яктан да, эске күңел ягынан. Бына ситкә сыгырга теләгән яшьтәр шулай ук бар, күп инде, ләкин кемдер барыбер унда курка, үзен югалтырга курка, бәлки финанс яктан нимәләрдән куркалар,
әсә атаһынан аерылырга, туган ереннән аерылырга куркалар. Шуларга нимә дип әйтер инең? Уларга минең хәбәрем күп, дөресен әйткәндә. Менә мин һеҙгә бер генә мисал килтерәм. Мин бер университетта лекция укыным. Теге Берләшкән Милләттәр Оешмаһында ниндәй мөмкинчелектәр бар, нисек теге ниндәй этаптар бар, нисек конкурста үтәргә. Шул тиклем мин уларга теге илһамланып, матур итеп һөйләнем. Бер сәгатьтән һуң шымып калдылар бөтен студентлар. Шымдылар, һорау да бирмәйҙәр. Бер нимә өндәшмәйҙәр. Мин теге лектордан, укытыусылардан һорайым инде. Шул лекциянан бөткәс, һорайым, нимә булды? Нишәп шымып калдылар? Улар ул мөмкинчелектәрдән курктылар Күп кенә тапкыр без үзебезнең теге мөмкинчелектәребездән куркабыз. Үзебезнең уңыштарыбыздан куркабыз. Теге уңышһыз булырбыз дип куркмайҙар, уңыштан куркалар. Шуға күрә кайһы бер кеше бер аҙым эшләргә лә курка. Ни өсөн улай? Ул сөнки кеше алдында бер ниндәй мисал булмаһа, алдында берәү кулынан тотып, әйҙә киттек, бергә эшләйбеҙ. Әйҙә мин беләм, был юлды 1000 тапҡыр үткәнем бар. Әйҙә минең менән бергә тип алып барган кеше булмаһа, был кеше үҙенә теге ответственность, яуаплылык ала алмайса, бәлки ул теге яуаплылыктан куркыпмы, алдан бер ниндәй белмәгән нәмәләрдән куркыпмы, шуға күрә алға бармай. Менә мин Европага күскән вакытта бездә телефондар да булманы, бездә интернет та булманы. Мин Европага, Швейцарияга барганда, минең университетым кагыт карта менән. Кагыт карта менән йөрдем. Һәм минең университетым миңа общежитиелар бүлергә оныткан иде. Һәм мин шул бер аҙналык яшәргә урын табып, шул Европага карта менән килдем. Һәм бер аҙнанан һуң тагын бер аҙнага урын таптым. Шунда бер аҙна яшәнем. Шунан тагын бер аҙнага урын таптым. Шунда яшәнем. Шунан квартира таптым. Бер квартира дип һөйләйем инде. Бер бәләкәс кенә бүлмә таптым. Бер француз әбейе менән бергә бер өйдә яшәнек без. Мин бәләкәс кенә бүлмәһендә яшәнем. Һәм көненә кайһы бердә бер генә мандарин ашаным. Шулай итеп, әмма ләкин шул вакытта да мин иртәнсәк тышка сыгып, һәр көн йүгерә торганым. Һәр көн үҙемдең үҫешемә бер нәмә эшләй торгайным. Минең бөтен булган нейҙәремдә, теге комнатамда, теге бүлмәмдә инглиз һүҙҙәре яҙылган ине. Бөтен ерҙәргә яҙылган ине. Мин ул инглиз һүҙҙәрен теге ҡабатлап, нисек һөйләмдәрҙә нитеп була икән тип, ҡайһы берҙә теге бухгалтерский учетты инглиз телендә бер көнөнә бер генә нейҙе уҡып, шул минең инглиз телем ул тиклем һәйбәт булманы мин Европага күскәндә. Шуға күрә инглиз телем насар, был насар, аҡса юҡ, теге яшәргә урын юҡ, быны белмәйем, тегене белмәйем, кешеләр юҡ тип ҡурҡып ултырырға ярамай. Һеҙҙең әгәр дә маҡсатығыҙ бар икән, һеҙ көн һайын бер бәләкәс кенә аҙым эшләгеҙ. Аҙаҡҡы бер йылдан һуң һеҙҙең менә ошонда буласаҡһығыҙ. Һеҙҙең эшләгән эштәрегеҙ йыйылып, һеҙгә менә ошо нөктәнән барыуы еңелерәк буласаҡ. 5 йыл элек башларға кәрәк булған тип гел генә беҙ уйлайбыҙ. Әммә ләкин бөгөн дә башлауы һуң түгел. Бына бөгөнгө көндә һин нисә тел беләһең килеп сыға инде? Бөгөнгө көндә мин башҡорт телендә һөйләшәм, рус телендә һөйләшәм, инглиз телендә, француз телендә һәм мин португал телен уҡыйым. Француз телен шулай уҡ эш буйынса... Эш буйынса ла, мин француз телендә эшләнем дә, француз телендә теге көн һайын һөйләшеп торам, ниҙә яшәгәс, Швейцарияла яшәгәс. Иптәшең менән шулай француз телендә? Юҡ, мин ирем менән инглиз телендә һөйләшәм. Сөнки беҙ теге үҙебеҙҙең беҙ танышҡанда мин француз телендә һөйләшмәгән инем, инглиз телендә лә әҙ генә һөйләшә торғайным. Шуға күрә беҙ инглиз телендә башлап, инглиз телен үҙебеҙҙең телмәр итеп ҡалдырҙыҡ. Ул ни өсөн тағанда? Минең ирем өсөн француз теле туған тел. Ул туған телендә һөйләшеп, мин белмәгән туған телдә түгел, сит ил телендә һөйләшһәм, ул ниндәйҙер теге баланс юғала. Шуға күрә беҙ бергәләшеп шундай нигә килдек. Бына ул да ниндәйҙер сит ил телдә һөйләшә, мин дә сит телдә һөйләшәм. Шуға күрә беҙ шул уртаҡ
этапта очрашабыз. Бик кызыклы теге күзәтү шулай. Менә нисек һин һөйләгәндән һоң Насим Талибның китабы искә килеп төшә, антихрупкость дигән. Яна һәлә бүгенге көндә ошо куркмас өчен гомумән ниндидер уңышка ирешсен яки адаптация үтер кирәк. Теләгән шартларда нимә генә үзгәрмәһә лә һин моның белән килешәһеңме? Адаптация үтүе мотлак. Чөнки ул адаптацияны һин кайда барһаң да үтәһең. Һәм адаптацияга һинең әгәр дә шул ниндидер ылыгу булһа, һин адаптацияны ни менән, кызыксыну менән алмаштыра алаһың. Ул теге менә мин адаптируюсь дип түгел, менә мин быныһы ла кызык икән, быныһы икенче төрле икән, был ситуациялар ошолай итеп эшләргә була икән, былай итеп эшләргә була икән дип, шулай итеп гомереңде кызыксыну менән тултырһаң, ул һиңә теге испытание на испытание түгел, ул кызыксыну, былай да була икән дип, ул кызык нигә приключенияга, мажарага әйләнә. Ысынлап та шулай. Менә күп башкортлар арасында шулай ишетергә туры килә. Башкортлар бер-берен батыра дип. Мин шәхсән моның белән килешмәйм. Бәлки калган фикерләр дә булыр. Менә ошо башкортлар арасында үзара ярдәм бирү мөмкинме? Бер-береңә терәк булу, файда бирү, һин нисек беләсең? Сителгә барһаң, онда казактар да, кыргыздар да, белорустар да, бөтәһе лә бер-беренә бер туган. Бөтәһе лә бер-берен ярдәм итеп тора. Шул тиклем теге сителгә кайда гына барһаң да барбер кешеләр улар ярдәмсыл. Улар һиңә ниндидер теге менә ниндидер ассоциациялар бар. Берәү дә һине юк, һин минең милләттән түгел, мин һине нитмәйм, мин һине алмайм дип тормаясак. Шуңа күрә теге башкортларда батырлармы дип ондай нәмәне күргәнем юк. Дөресен әйткәндә, сителдә ондай нәмә юк. Минем уйлавымча бу милләткә кагылышлы түгел, кешенән тора барыбер. Ул нык кешенән тора, ысынлап та шулай. Но менә нимәһе кызыклы, ул бит кайдандыр килгәндер инде ул. Ниндидер вакытта ниндидер тәҗрибә булгандыр инде. Әмма ләкин менә без үзебез, һин Байрас, мин Айһылу, без бүгенге көндән үзебезнең гомеребезне, үзебезнең башкорт тарихын алга алып барган кешеләрбез. Һәм һәрбер тыңлаучы кеше ул үзе лә шундай шәхес. Шуңа күрә без башкортты үстерә, башкортка ярдәм итә, башкорт менән дус дигән идеялар менән яшәһәк, без ул менталитетты әлбиттә нисектер икенче якка алып китә алабыз. Бүгенге көндә без башкорт халкының теге сителдә йөрһәк тә без башкорт халкының амбассадорлары. Безнең турала безгә карап кеше башкорт турында уйлаясак, башкортлар турында менә ошундай икән был халык, ул ярдәмсыл икән дип безгә карап уйлаясактар. Шуңа күрә без дә үзебезнең теге баһабызны төшермәйсә йөрергә тиешбез. Һәм безнең артыбызда халкыбыз торганын онытмайса, шуга без алга барырга тиешбез. Һәм ул башкортты батыра дигән нейде алып ташлап, киләһе нигә туқымга ул күсмәясәк. Чөнки безнең туқым икенче. Ул мин икенче туқым насар дип әйтмәйм әле. Ипләп игътибар. Хейтерләрдә. Менә тагыла окно Авертон тәдәрәһе дигән социаль технология теге искә килеп төшә. Яна һәлә һин нинди идеяларны җәмгыятькә индереп һәм уның белән эш итәһең, шул җәмгыятьтә тормышка аша инде. Бәлки менә тап шул уның теге позитив ниндидер идеялар мөмкин булуы, кире негатив идеялар булуы мөмкин һәм улар тормышка аша. Барыгы иснаптан бездән тора. Менә без нисектер мәгънәләр, философия, фәлсәфәви ниндидер әңгәмә алып барабыз. Һин үзеңнең шәхси миссияңды нисек атар инең? Халай тәрән һорау. Оның турында мин уйлаган юк ине әле. Әмма ләкин минең шул кешеләргә ниндидер иреклек идеяһын биргем килә. Һин кайда гына булһаң да ирекле булырга мөмкинчелегең бар. Һин ирекле уйларга мөмкинчелегең бар. Һинең ирекле эшләргә, һинең үзең нимә эшләһең килә, ниндәй кеше булган килә, ниндәй генә кеше булмаһаң да, һин кем
булырга теләй икән, ул һин ирекле кешеһең. Һәм шул кайда гына баргың килә, кайда нимә генә эшләгән килә. Шуның өчен дә мин теге карьера консультацияларына киттем. Чөнки кеше үзенең мөмкинлекләрен белмәй. Кешенең үзенең ниндәй баһа бар икәнен дә белмәй. Шуңа күрә уның элекке ни эшләгән йөрдәрен, нимә эшләгәнен, шуны баһалап, матур итеп язып, шуңа күрә шулай итеп уны икенче этаптарга, икенче Мына теге эш урындарында ниндәй мөмкинлекләр бар икәнен, шуны күрһәтергә минең һәм уның хайларга ирекле икәнен күрһәткем килә. Икенче яктан тын алу аша. Һин тын алырга иреклеһең. Һин тын алһаң, һинең һаулыгыңда, теге һау тәнеңдә, һау күңелеңдә һау уйдар килеп сыгасак. Һәм һин ул уйдарды уйларга иреклеһең. Уның менән һин үсә алаһың. Шулай итеп шундай идеялар менән яшәйм дип уйлыйм мин. Бу иреклек менән һин туганһың, гомумән дөньяга һине беркем дә мәхрүм итә алмый, моны һаванан да һине беркем дә мәхрүм итә алмый бит. Шулай. Бу теге табигый күренеш булырга тиеш килеп сыга инде. Тагы ла бернисә һорау киләсәк хакында. Гомумән нисек ошо көрсөктөр барыбер циклдар бөтүп тора, нимәләр яхшылар, нимәләр насарая, киләсәк нисек күзаллайсың? Гомумән әйткәндә, шундай абстракт бәлки һорау. Мин оптимист бит ул. Яңалыктарды ул тиклемдә укып та бармайм, нитмәйм дә, әмма ләкин мин әлбиттә теге дөньяның нимә булганын, нимә барганын мин белеп барам. Шуңа карамастан, минеңсә кеше күбрәк үзенең торышы турында уйлайсак. Минеңсә ул шул иң зур инвестиция ул барыбер үзеңнең торышыңа, үзеңнең фәлсәфәңә, үзеңнең нең менән теге русча әйткәндә ул аутентичность. Аутентик булып калырга үзеңә. Һәм теге кайһы бер кеше Мына ошы ердә, ошы эш, менә ошы нәмә акча алып килә, дип үзен икенче якка алып китәле бара. Үзенең нимә эшләргә теге ниндәйдер илһамланган, илһамландырган эштәрдән нитеп, тайпылып икенче якка китәләр. Һәм шуңа күрә кеше кайһы бердә бәхетһез дә булуы мөмкин. Шуңа күрә минең киләсәктә, теге идеалист кешенең һәм инде шундай нем бар инде. Менә минең идеаль дөньяның һүрәте һәрбер кеше үзенә нимә хас, уны нимә илһамландыра, шуның менән шөгыльләнеп яшәгән кеше. Милләтенә карамай, бер гадән иргә карамай, гомумән дөньяла. Дөньяла. Айһылу, рәхмәт. Бик илһамландыргыс әңгәмә булды, рухландыргыз. Бәлки кыска гына булса ла төрле теге урыннардан алып фикерләрне бик матур итеп асыкланың. Караусыларның да һораулары булса, бәлки ниндидер нимәләр язһалар, бәйләнешкә тагыласыгыз дип уйлыйм. Әлбиттә. Рәхмәт. Зур рәхмәт.